Ciarraí tá 100,000 fáilte beag córa na seachtaine seo. Fearras Kildare bheits mo chuideachta ar a glása nocht. Múnteoir scoile ó 1962. Is havra 1960 bhí sé fannach le scéala le múna háls an Ghearmáin, nar a chhuala sé gur a scoil gobnait an ón chuin dúnta. Níos túisce na go bhhacha sé muintir agus gasúd na háite sin gon scoil dúirt se le sin bí chu deola an Ghearmáin agus tháinig sé be Ciarraí. Sinna Micheál ó Dubhshláine. De chéad fáilte bhí híl. Míl maithe go bhar tíos brála mé bhór deanta. Agus úhéin bailíart. An 1960 do chuí gur bhór a híla ar a chuimíns tú le gaid ach cinúir a chuala tú caint ar scoilgún chuin dosach. Dóil lumanis gur fliasca scéal úr éagna lára táirigh agus gur na papéirí bhí sé agus áirín ar an radio comá. Agus bhí sarálum héin gur bhúr an trúa mar bhí stréis a bheith trúsnóló inún chuin agus ní dolána géisteach den echar ach a dolar na cuinig. Mar bhí an bhail a grám a bhíocha spaisteoach timppla go dís na fáne nó na ramblers orthe. Agus úr nógós henanáit anna bhúr feidlum. Bhí stréis fi bliana fás a léamh comá agus de bhúscail sé sin spéise go min san áit. Nuair a chuala gur raibh sí dúnta a gur scoilgún chuin dúnta dúirt gur bhúr an trúa. Now bhín scoilte dúnta ó havra na bliana 1960 agus sin scéala bhí an na ní bhain scoilte agus scoil níos mó. Cahanna gaisúr a lig scoil cínteile. De bhí sin an scoil bhí an bhíidir chuí a bhsáil mar derfa go dtí scoil bhailnirtéirí agus go gách faoí níos scoil gún chuoin dúnta as gur rath muinte na háite sin go bhééis sin deire. Deir leis a bobbal aberfa agus go raibh sé in ámaníis ná i riamh an fád a heasamh. Agus íireachta dhéanamh riamh go scoilte. Bechir a trúa iad go muintir gún chuin agus go rága tú an posta bhí tú eile áil san Ghearmáin go leataíh nó? Ní bheith an trúa bhí gom dóibh achagis go ráidir sáist a lár na birianna agus go ráh sin sa tlí beidir go bheith an cabhrúlathe. Mar sin a bhí bhthe gná ná múinteoir ilte mar defa. Sáist bhí mór an daoine cabhrúlathe ach sé cheapad ar hénig dáme múinteoir ann ná fiatach an rain sáist éon Cirán gine fé sáist go meach an scéal go maith mar sin. Céir a dúirt na húdarrá sé bhí dúna an scoile ag an nám sin faoin scéal seolog nar a chuta sa steach détar a go bechaí a túsúla steach a deach gon céad mar dearrá? Well, bhí mór gach éon ó a bhain leis an uair sin bhí sé mí lethúil agus agléir gach éine cad a thláach nó dúchaach na gádaí chuoineire agus í sin a chahabh mechar an scoil fiomháin níor ceartúin i bheití gán. Agus fé mar a fuair an nachir fiúháin bhí an méid sin féin sa gan a bheith ceart. Ach bhuiine mar tíalas agus bhí mar sásta dul sa tens. Bhí misneaching beidir agus an óige an dá ríd le chélas maiad. Agus abal 1960 tá sé sin is diggin tú níháda ach bhí a dí cinna líon corach sa síl ag an náma. Ró aon duine rátheada nar cheartaite a bheith an a móna. Réanna chuir a taí mar dearrá? Bhí fiúháin stalm chuid do bhainte na háite, is coína manis nuair há dagan i chéad lá. Chósa take digáir is a daganís agus TP fé mar hála go idir cuppa téadm. Agus bhí TP arála miníéis sin ding tu go chur duine an ceist. Céhé sin an son istíg agus a ben freigra some púr fúlíon going back to try an oscail scoilgún caín. Tá bé sin an dearcha bhí go mór an daine gnám Do chudéirigid de fáí mar dearrá, hí sé sacríad a híocht an seo gon pína lefín ach hí sé stóthaí go rá tiismithirí na ngáasúr seo agus beidir cabharfunt le híocht as cabharnéala cínteile. Or tú fáil Pininí na mochta bheann a náiríre sais dúsin is pininí muinte gún chuoine agus muinte chuoine tí céalan san i lehan an scéal timp na tíir ar fad agus mór hípa chumas a chunú na gailing leatlí go na hachaíocht doing bhí daoine is sé churmach a ceol agus meachtaí ar siúl agus meach pininí a chaoin. Go flúirseach a mé as ní a bhéon Cirrán go mar ní a bhéon reigrúcht am ní ás póstú nó éon ag gnám. Céir a tú fánacht? Bhí sa fanachtar an ráig an is ag bhéirí vicí mar a hála. Cís an sin? Is bhís ar lóistí ná agus chuoin cúig púnta teachta. Or tú héanaan sinna fáil páí seachtainúlará? Nóair a bechir a tú le fáil cúpla scóir inniu agus an fíidir ríiste. Stalm gur hostning sé beidir céad fúnt sa bhíon ó d mar sin agus stalm gur lein sé raig mar sin agus fé mar bhís plásásta lei sin ag gnám.
Nang do fe Chaoin is nór chuisteach fé nain a rístal am 300 son. Ach sel di fiúla bhí ann agus bhís mé hásaf. Nis tu cumid ag buinte gur capúhú mar deara mar bhúnteoir mar fríomhaid agus rán ach bhí strachailt go leor le díana go ónám sin go dtí 3 bliana na dhéisin. Bhí agóidí ar bun, bhí sé be marshal, began i becása chudas cóid an dram mór le rám le líanach mé. Well, ní a bhéan bóga a nechar a dhéanamh ag an bhór le lia. Is a brathir muintir na tíre bhíad agus chuir son agóideocht anna láidir fadar siúil. Rialtas hí na fáil bhí gúchta an amse. Go láidir agus mína bé an tarídachas bhí ná ná pádri go fachna. Agus a bé rialtas Jack Lynch. Agus bet le muintir na háte go mór Jack mar cepadar go raibh Jack go láidir ar a son. Ní a bhéan bógan nechar a Jackin sa chása. Cé a hálam le líana a chuise be marshal síbhéalta na gailta. Well, ní rás féin sa bharseáil bhí anna ige tús agus bhí anna ige deras chuoinm a tacht tuas lechaní sé níse cóirim le lías hiúlí mar isteach lí chéile. Tachtisteach go dtí lár na chaharach ige tíbal chuige tlog tránóna. Agus an trácht na héine deirí dul a bhaile agus sí síos go dtí ar chóscóir an GPO. Agus duine dul an áde ar bhenan son agus cad é spíteáil agus ceolalas a le héitsin. Ní fad a bhí mar an son tití síos a go thna beo chuin na gárdaí. As na héine sa tarach agus a gúpar machas a slíos a le héitsin agus cad é sclúchas agus glór a le héitsin. Or hiic na gárdaí céir de bhí ar bunagaí nó rósach sin rud ná féting rá. Rósach go gráile héidir go áteán agus dún chuoin. Deirring ná raibh ná ríide. Deirring ná raibh. A an chéad le scaoinmh san mecha habisteach sa ceantas na Black Berets. Agus me hénig heola síos goríim síún sráid Store Street nóir sin agus me hénig is bertile. Ceach í déile lú letain sin? Ní a bhéin éíach sin a habisteach ón. Agus trúr. Ba tú anar fenna hiiche? Bhí mar láná tíbal beidir sé chlog go dtíine tríach a ar maidin. Nuair a hánig meheras me grífúr agus gin sé sin a bhéile áil amach aber. Agus bhirtú brín téin a taide mar sin? Ní go bhfuir mar éon rud an éair. Ní bhúid mar am cíte ná bhúid. Or tugu scór na cúrstiú? Agus an san tugu scór. Bhí túra go ngáin me hénig agus tarlacht a blacham. Tá níos meánna bheith sin agus fearil Seán de Baróid. Agus chulachan trúra go ngó scór na cúrti beidir seachtain nó gáin níos sin. Ins na cearan na cúrtaine. Agus iúltí mar bíar le labhart. Agus bhí orthas éis tanga labhra a thuirtaisteach. Agus chua fadalim chuoine do go bheith ar nán de blaid mach leis an blaidach fénig a dhéon sundúing. Agus gearach fiálaring rud ná gile mar riamh. Ial duine an thar gceann sin. Agus scuil. Marall go sé be stop an trácht a be agus rudí go cinál sin. Díirech é. Na cearta síbhéalta is ag buin teama sin bíad muintir Ciarraí ar fad a bhí nó deanta nó tá cearta síbhéalta nó breanín mu déir ó híomh chun marí go láidir. Nach go láidir le chun mar a gin am san bhí mar go léir le chéile. Agus go láidir agus scéile rudéile bhírsúla ná farmachanista de radio na Gaeltachta. Agus sé sin cuidan amach chéana bheith ag an nám. Bhfuil agus a rá ceangal ag na cearta síbhéalta ó dhéas agus cearta síbhéalta chun na mar le chéile? Well, de bhí an uair sin go háir go láidir, mas cuidim tachtan sa cúpi luair agus a bheith arachtas de Gaeltachta mthú gíal círáin as a léid sin. Ó bhí tún sin? Agus de churas a hennar chuid anna chuid a bhaintir chun na mar an uair sin. Tríd na cearta síbhéalta sa nó. Táid a gine hénig fó, táid a ge bailile fós a gine. Se bhfuilis na heireachtas bheagahíochs na Gaeltachta? Siad meiste, Drestal tuarab sin ar fáil? Bhfuil cúpla ceanna san ceann hir a gine hénig comá. Inún in áir scuoinm go máile sé. Agus alla ní méid na cearta síbhéalta, tá cearta síbhéalta a gúnaí ó dhéas, bhfuil tú níl an páirteach fé mar a dúirt mar taid beganín sa starlum sa ceart céadhah mar réfá. Tá sam. Is láthánniu bhain. Yn líide go 73 ben sin dar an rialtas a bheith? Sin é go dé cachamach an sena rialtas, is hánig a córialtas is dach. Agus dína chanis ar de Dickburg, Richard de Borcha.
Cevi sa rialtas sin inis an córialtas? Bheith sé córialtas idir fine gael agus luchtibide. Agus cevi leis in eire ná Conor Cruise. Now harle go raibh ben chanar sé sin mar vachatíine sin file hog sí tamal ma ag múin sa scoil Ciarraí. So hici dí sin scéal? Gudíar a ché, viidir sain go láidir ar hebh na scoile. Agus der mar higgin go ben chéad gní figúil a ghéin an terra nó na iagógurt ar oscail. Ar oscail. I mégin sin bhíhíil agus íaratas híon le... Bhí mé sin níana fydis, bhí an scéal oscail tar fad mar defa agus bhí oring tosnú agus chínam daine muintir hún chín púplin tacúm na bíach an aglort a dúirte tos a gjóir. Muna tos a ghair dúirte dúna míad a rísti. Tar nála míad an doras sin mar tír a ché. Agus ina siommanis garas Kildare agus níhanir sin machsamach a bhí taistaltí a dóhíb na gaeltachta í lugye. Ra gael go a haithéinir has tú? Fadar is ní raibh cé gribh bí égum sa gaeilge at a be gaeilín na leabhar bhí ann. Ach ar ruhad son is furas... Bhí níos mó gaeilge na gasúir rá? A fad níos mó. Déirning ar leis 3 seachtaíon sa scoil agus go bheith seánaí nó luing a sé bhna gcónaí bailú ar a bhar a bhna gaeilín dom. A géisteach le son is a chur ciste nuair agus díagar ní chalam risteach ar chéile. Scríanam dul isteach an nengin uair a bháin agus bhfulas leis seandaoine chunas uair sé chunas a gaiirí letííach go háid as béal leabhar sé lom. Not too bad sa mise except for the Irish. Dúirt sé don't be anyway sort sorry for yourself at all. Maybe you haven't got it too well coming, but you'll have it when you're going. Agus bheith a bheith ceartige. Agus bhétarrá gur na gaisúr héin mar deara múna smúréil go bhíag na gaisúr gaise. Bhí líafach amach sama. Agus na héí ma jouler éis agus plándaí agus na héíní híidir go léiracha. Bhí? Agus dieting kistekur agus forras níos anam nach na blondaí a bhar leibe gair agus an taspog spa híd san goléir os na lemaí a bhar an dó. Agus chatú déimlí an na fichid fad anú began lena chois agus déide tú as the job Micheál se Micheál. Micheál se mit trí blian diaguríthe sé sin fad soilí sa Crísta chas ag móna scoilún chuin. Síntacha casa síle gon dhearmáin. Agus bhí sé nuas mó chur náhas ar mís ná aber anis an lá go dánisteach ní capasí riamh ach tá beag garínín lum hénig a tos nuair scoil mí manúir se cún leúnmh dé. Leúna dé. Nicol. Be tú caintlinne i rís leúna dé hééis sin bhreise fanna í linn mar leir sin ar a gár inín. Well, bei Micheál a caint ar a bhean, ar a chláán agus ar rinscéalta be goile. Ach beidir go speisialta nar a chas sé héin agus a bhean ar a chéile. Beidir nar a chasans tú leidine agus ú ghaile torteamach ar déit nach ag sochríide a húra í ar a géad a chamar be. Sin ar an fersa be gílinn ar Baldach. Mae siap go mi'n níos mú ná bia scar ar na bót chéile sin. Ceachú a bheith an rudí sin scrípút sa bápar, David. Ceaps go hain sin at. Ní mis go bab an seach daoine gáirí fún. Bernie Wolf, mar over tante, ag Madrin Wada, Russ na Room, Ciarraí, ag leir se hocht, ag TG4. Right now, Coca-Cola are giving away 1 million bottles of Coke, Diet Coke, Coke Zero, Fanta or Sprite. That's 1 million bottles to be won instantly. Simply peel the label on any promotional bottle to see if you're a winner. 1 in 12 wins. Only the strongest can go the distance. The Kia Sportage, now the only SUV with a 7-year warranty. From just €29,695. At Dulux, we also know the colors that don't go. Aged 1 to 100. We're here to tell you about new Muller, 1 a day, delicious yogurts. Each packed with enough real fruit To
count as one daily fruit portion. One a day from Muller, the only yogurt that provides one of your 5 a day. Whatever lunch you love, at Centra, it's good to go. Centra, for the way we live today. Chéad fáilteú beréis ag glár córa na seachtaine seo agus Micheál ó Dubhshláine fear a cha trí bliana déag agus fi a múna is scoilghobnait nón chaoin in indíle man seo a gúnaí in indíle le hórtaile nón chaoin bhí híl fortú ben san áit sin chumá. Fóir agus bheidir bhí sé caiteas Micheál ar fad ceapas go gahain an chuiledum héal go singil mar defa gur bhúlas le áine ó chorchaig inún a bhí tacha don deir seachtaine agus fé mar a lár na hí a bhúlas lei. Ní raibh siach tréis tacht an lásán tréis a bheith night duty mar deafad agus is tí slab a bhí sé. Agus í chuide fachta go manis go dí dínéir dig áire sa bhróiste agus bé lá ní sé callach seán ó rídem nach déalis. Agus nuair a chúlan scéal sa scrúr séisteach go móram as dimigí dínéir dlánachs Micheál agus típa le hénig go tlog a chiníos agus mar chrín heal níos dúirt go mardum dul siar go tapig agus liscéal a gháil leis na daoine. A bar íar a fáin an ána nuair sin rud íonas chuas a siar gawas liscéal agus furas á halamh go. Agus sé dúir dulum a cháir mas má le a díine ar gétá sé fós an aon. Lár na híchin tú caint ar híine bhí an dóíag na bhí tú híar Díarach é agus sé dúirt benetí tógbrab a go dúirtear mar chalín ina cholistig sa tómran san sí díarach tréis tacht. Agus ersta mi se chavé giscin da go háire agus diachas is dachar a galín sa labig agus húsi síos diach síoram agus hosnímra caintli chéile agus a mi caintli chéile fós. Na hú hí tantasach balaíir? Na hí anna hanslum mar diafa. Bal siar a simbro i deach cailíní bhí teachí an da híine seachtain agus í rúsio. Beidir ha nína nniuhar a chuidir sin na bit am dátíoch níos nó chad a bhí ormach. Pero de bes is ní het dúchas ach cinúnt mai defa. Agus a sin na colla? Bhí. Rúse tú? Rúsí sí machchas a colla. Skedúr tú lethe? Dúirt lethe go raibh sí híhan a fad. Agus pero de rud sata beonis nach éon céad déta bhí going na sucr teánaí riada. Bin é lár na bháiricha be? A ní heastólam décéadí na ní. Décéadí na dhé. Galinne second ran déit sé díntar lethe agus í sé a leaba. Ví a hir chaír tasúlam tímo. Bhí chumar a caint as bhí mar a caint mé riadach agus fé amson bhí sé géiste go man scoil a gúna mar cuatha sais cóhróin leis mí sé riada agus is an gur bus leis hí minibus sais gur ar cías a going. Agus rinne tú sin na lá sé sin chun go raimiis go dtí cúla é agus agus chuir dí hénig taach comá. Agus bhí mar le chéile agus bhí an lá go léir a going a caiintlí na chéile. As tócha gur anna déta bethir fad mar ar hlísáist thug sé tuiscin túing ar chéile agus cad níl na luachan a bhí a going agus as a héad sin agus bheidir is níos díimiigh sí lá na gáníos sin agus sara gimigh sí bhí an jobsachar a going gramar chun bósa. Rá? Ina enís. Balaí. Dochla tí lá thug mar le chéile. Siltín scéala. Well is deach a deach, ben na colán. Goil siar sa siomra, í rúiseacht. Tá sé caintlethe, í thuirteag sochraid a gálána dhé. Í nó sí gálána dhé sin, sa sé sacraí le pósa. Díreach é agus fósa man behhí ní sin. An lá a búir agus bulice bhí ann stocha le blianta fada. An lás? Anna luchar fada agus bailis. Mí mehef? Mí lá bhí seachtú lá díog de bheith go fada agus. Híle nachtar a chaim sin? Ná, nach é sin a bhí bhain ceap mar gníos go mecha going. Bhí sé tilebáistí? Nach anna lá go deogaing agus tilebáistí a fada bhain. Agus bí sé go mór an seachtú lá díog na nóla gníos sin. Bhuiise? Bhí an líon an lásan agus teocht dain. Rud ná raibh lá a bheith sais. Bet sé le. Restre sí níos salar sé pósta be, nó sí mar vanal trú gosco gan? Bhí sí mar vanal chus an leat lia. An leat lia? Uspedéal nefhúintind. Tá sa? Agus an dot nuair a fásta mar deistrí sí. Húg sí tam an uspedéal nengen leis. Tá sa? Ní fad é. Agus an hánig sin bes a sí sa sé tuairt ar a dún. Tá. Pénig ó hén. Tá. Anna rud a beb an altra fós. Má se gnéir go be. Bhfuil is nuair bhí sé póstan sin agus sacrí síos
na gasúr Chaoin ochtasib cehar clunne. Tír a fé. Se. Esa bhfuil go handar agus bheadúis go handar go ná dúrtha. Agus tá mé a mar féinnig iad sais as Micheál na agus límar isteach le chéile reinimar ar sé le chéile agus grá agus cuaram agus ballíortha tána héon díal duine go díal fedex an a grágain post a chéile. Ra sé bhhád posta nó gur thocrasib go bhile gasúra? Deir hin go rá mé a gá bhí líon tá go stóí an téas críanana is go bé úil 7 chuigus éíoch é sin. Se. Agus agus bhfuil obair mhór rá obair mhór díar am ag an nám sin is lár na seachtúdaí céad na dinúí nó céad a bhí le dína téine agus ag áine bhí hir le gasú. As críanam go maithnis an bhanaltrí bhí gháilta Mrs. Tracy a bheithí há sí caiileis benach déalaí agus dar le go ben rud ba háchtaí na grá a lehn dus na leannaí san agus péilí a chumar a bhaimirí tá hiig sí gur raibh méid sin ann mar scuoinm fiúháin á raibh tígach catilí chéile. sé bhí go na seanna romléis tí bhí ann í léblí an bhaimsir a gorta. Agus é titras a chéile agus thugam mar fé sé sin a gíisiú. Thug sé na blianta fadaring as fiúháin nuair a fuair mar dónaí a chéadúir ní raibh siach leicríocht nu. Cenáte go hatse bhil nó cenáte go hatse scrín nó trálaí go dtí an tá mar gur leúnta drálíí fé na gúram san na bhí sé. As tháiní sé cúpla uair choín is gona fiochan agus scríanam go maithníos na focail le dúirtí agus gansaí ní me dúirtí fanachtar hiig chun go meach grá agus lena iad sa tíá. Bhíann chéadaine ach forsib trúraile in sin burt Cehar fad bert is bert. Bert agus bert. Forsib ochtasib cailín in sin a bheith. Dúis níos garsúna níos dónaí bheanna chéadúir ha sé go páirí ó sé gcónaí an son soracha agus an son sinnéad agus an ige deir a brandán. Me chaine duna sé go leor tuismithirí eile rinne an rud céanna. Fech, go háir sais nuair a bhíad aróg bhí níos de bhfuil lína chéile sa le héad sin. Me chrunechaí a gin an tíoch chéile ar a dtígann cinál sin. Scaoinm níos go raibh á máirithe agus ní chuidm chuna héh fiúháin go mí mar beidir go raibh rud éige na taxa dlín ó éige mar sin. Gur heasta goin sais go meach sé a goin sa sé fá bhfuil me rá íiríige tí bhíhíil mar nína sam bhfuil go leor tuismithirí ochtaíonn cehar nó cúgur tá san duine bháin nó beirt nó mar sin. Ní hólda man sé beidir go mór lán cehar. Ní hólda man sé gur raibh níos mána bertcha. Tá sam. Centrán sin go síl na ngasúr se gur idir sibróib nó gur hiic siad gur bine hála. Ceann crúigi sé sin mar ní chuindum go nuair mar riomhlótha ach Dime mach níos cóluas a bhí tuiscint acu higad ar hénig chunas mar a bhíon scéal. Mar sinné bhí sais leiceitheach agus an tuiscint a bhí go hénig ar an saoil go mar oscailte agus mar cháta mar gach éon rud. Agus go béad dar linge go bhéan rud a bhear dus na lenaí féinnig go digatíist an scéal. Ach ní chur sé taid na búirt na taid na gaisúr na a bhí sé tici Jacob. Go bhistam nechar. As go bhfuil mór an cainte mar jóirinn sa taile ha nniuhhain agus ní fallar bhfuil sé decar ar na lenaí féinige. Ní réon rud sa taile á híimfelí as na téinnig ná. Láiríonn siad ó am go chéile bhealach beire tuismithirí mar deara? Ní chóla le fadaí ní sé caint. A chugam mar le tuiscint dóibh sais na bheith éon decreacht an éachar a gcuine dá dastóch go dul a caint lo agus chlálam go nine díist. Mar cuide táchtach dána sé sonna na tuismithirí nádúr sí cabar. Na rásan sa duine agus na haintse amach go mar fu féinnig éis. Breann se bailíarí go bhfuil mar deirtúla sin an grá agus a cárdas agus an oscailt idir sib mar tuismithirí agus mar gasú. Bachas le dí bhí méid sin go láide agus tá gcónaí ar a háire. Ar nó nach me sin leráile agus ú trí blianana dé agus fi a múna gasú agus tá tuiscint fahad gasú a fása níos. Toch é. Agus mar lei sé dig líis tá cerid lúin éon díon tí a bhána gaí. Balai. Tá máthráine
tá míad hénig, tá na leanaí a gin hénig, clán a gin hénig, an son tá cailín beag a luas le tanna i cóil. Ní na leihí le dul scoil níos goú amachchan sa. Agus ní mór na tithe go le héir ní sé bhna Tá bhfuil scríbneoireach díntead tá stair gún chuoine bé scríbte nó íireach dégan ní stair gún chuoine ábharín beag éigen ar a chuáid cúpla leabhar scríte go be ceanna le teachtamach níos a lár ní dead a fór. Mé? As bíorlan ceansa. Ó mu se be. Mar náscríí a bas bíorlach goling ar fad. A péro dé níos tú ní béan ar pub mór mé ná deach ní mar sin agus ní fad a vís an hún chuoin. A bhíú ní storm a fed tamlín. Ach ní fad a vís an nuair a higus grós an áitis fear dain ó heh a cultúr agus a scéal líocht agus na hórán na dáanta. Agus rud a bear lumíana festí mar sin ná bólisteach go dtí duine éigen beidir sean duine nó agus a bheith éisteach lás a caint lás. Duine a chairigh anna bhórla mar fad há sé caiilte leis ar lína péirn tamás ó cinéide nach délis. Agus fear a bheith tamás níos go raibh dúil sa bhréíige. A chála sa bhlíonn sin go raibh sé tíre mar defa. As go raibh sé anáilt ar fadra mís duine a cemadach a smuointe ón doch. Chuimlín tú an drama bhí go mágat, bhétain cisteach ar faoi Childar, an áit ar rugúgus a tógiú. Cén tairime tar a máile bega Childar? Chilcé a gúnta Childar. Chilcé. Bailí beag an níos gur chuid stát i dúch leine bheith. Oba. Agus bhí cuisláán mhór ír Childar negeling. Dugann tú cuairt ar Childar? Go rialta. Bhfuil Gwiilta letán? Beidir is tá stigí maiile hí ach tá an seanna bháin fulla fé láthir. Chailech má bhhar nach déala hí tá gá blian ó hin agus mehann son chailech éisteach a chuig bliana diaag go hin. Se. Agus tá fé mar dúir tá bháin fulla an son le cúpíle blian. Agus sé na smátha go muis na cadína míad leis. Mar dá me chéan chéala gon sé í mís na scarún leis. Cur a marga a bíon anna leis cuirtáis an cengel